Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче хӑйне евӗр ӑсталӑх сехечӗсем иртеҫҫӗ. Кунта ҫӑм арлама хӑнӑхас текенсем ҫӳреҫҫӗ. Манӑҫма пуҫланӑ ал ӗҫне ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те вӗренесшӗн пулни палӑрнӑ. Антонина Андреева Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи кашни урока поэтӑн амӑшӗ ҫинчен каласа панинчен пуҫлать. Агафья Николаевна ултӑ ачине пӗччен ура ҫине тӑратнӑ хӗрарӑм аллинчен ӗҫ яман. Пир тӗртнӗ, ҫӗленӗ, арланӑ, тӗрленӗ, ҫыхнӑ. Ҫак пӗлӗве Антонина Васильевна хӑй те аслисенчен вӗренсе юлнӑ. Пурнан пурнӑҫра пурне те кирлӗ пулӗ тесе музейра ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме тытӑннӑ. Пӗр вунӑ ҫул каялла Чӑваш наци музейӗнче Каҫхи музей проектпа ҫак авалхи ал ӗҫ тӑвакансене кӑтартма ӗнтӗ чӗннӗччӗ. Эпӗ те ун чухне арласа кӑтартрӑм тата ҫип тӗртсе те станокпа та тӗртсе кӑтартнӑччӗ. Чӑнах та ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак шухӑш майӗпен амаланса пычӗ. Тӗрлӗ сӑлтавпа уяв ирттернӗ май музея ҫын йышлӑ ҫӳрет. Фольклор ушкӑнӗсем те, халӑх пултарулӑхӗпе интересленекенсем те час-часах пулаҫҫӗ. Вӗсем хушшинче ҫӑм арлас ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗсене астӑвакансем те пур. Эпӗ Елчӗк районӗнчен, Ӗнел ялӗнчен. Пирӗн ӗнтӗ атте, анне кӗремелле. Эпӗ асли пулнӑ. Ҫавӑнпа та пире пилӗк-ултӑ ҫулах анне вӗрентнӗ. Ларнӑ. Вара выляса вӗренттӗм, лартса хӑварать кӗнчелине. Эпир кукамай асаннене пирӗнпе пурӑнман. Эпир ӗнтӗ выля-вылях тенӗ пек анне калатчӗ, кам мӗн чухлӗ арлаять, ҫавсене конфет парап или сухари парап тетчӗ. Эпир савӑнса кайса пӗтӗм арлатпӑр, арлатпӑр. Перестройкӑсем пуҫланассан ӗнтӗ носки ҫыхса сутнӑ, питӗ нумай арланӑ, ҫыхнӑ. Ман ачасем те виҫ ачаман виҫҫӗш те арла пӗлеҫҫӗ. Пӗлекен ҫын аллинче ӗҫ хӑйне хӑй кал-кал пырать тейӗн. Анчах та ку ун пек мар. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн меслечӗ пур. Акӑ сылтӑм алӑ йӗкине пӗтӗрет, сулахай алӑ ҫӑмне туртать. Хальлӗхе вӑл ман лайӑх пулмасть паллах. Ҫип мар ӗнтӗ татӑлса карӗ. Анчах та пӗчӗккӗн ӗҫ ӑнтарасса шанатӑп. Чӑваш ӗмӗртен ӗҫе пӗлни ҫӑкӑр ыйтмасть тенӗ. Антонина Андреевӑн пуҫарӑвӗ харама кайман. Музея шкул ачисем те ытларах туртӑнма тытӑннӑ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, а пирӗн ялта ҫӑмсем выртаҫҫӗ, анчах та никам та арлакан ҫук пӗлместпӗр, анне те пӗлмест теҫҫӗ. Ун пеккисем килсе вӗренекенсем пулчӗҫ, хӑйсен ачисене вӗрентрӗҫ. Халь ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан пӗр вӗрентекен ятарлӑ кружок уҫасшӑн хӑйӗн шкулӗнче. Хӑйӗн вунӑ ҫулхи хӗрне илсе килсе вӗрентрӗ. Вӗсем ӗнтӗ халь пӗрре пырса кӑтартса парсан лайӑхрах теҫҫӗ. Мӗн пӗр методикине ӗнтӗ вӗсене панӑ материалне, вӗсем ҫавӑн пек хатӗрлеҫҫӗ ятарлӑ кружок та. Кашнин хӑйне майлӑ кӑсӑклӑхӗ. Пасарта туянма ансат, анчах килте хамӑр арланӑ ҫипрен хамӑр ҫыхнӑ чӑлхануски ӑшӑрах теҫҫӗ ҫепӗҫ чӗлхеллӗ ӗҫченсем. Зинаида Крапива чылай ҫул шкулта вӑй хунӑ педагог, виҫӗ ачине хӑй аллипех тумлантарса ӳстернӗ. Анне вӗрентнӗ ҫак ӗҫсене. Ялти хӗр ачисем вӗсем темиҫте тума вӗреннӗ. Чӑнах та виҫӗ ачана нумай кирлӗ. Хам арласа, ҫыхса тӑхӑнтартнӑ. Музей ертӳҫи каласа панӑ тӑрӑх, интернет урлӑ пӗлсе ытларах Ҫывӑхра пурӑнакансем килеҫҫӗ ӑсталӑх урокӗсене. Юнашарти районсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен. Асаннесен юмахӗсенчи паянхи ачапча ӑнланман сӑмахсем те кӑсӑклантарса яраҫҫӗ-мӗн ӗлӗкхи ал ӗҫ хатӗрӗсемпе е ӗҫ меслечӗсемпе. Чи малтанах килекен пӗр хӗрача каласа кӑтартрӗ. Мана ытларах анне юмахсем каласа паратчӗ. Ара хӑш-пӗр юмахӗсенче ҫавӑн пек хӗрачасем Ҫавӑн пек арланине каласа кӑтартчӗ. Мӗн вӑл арлаҫҫӗ, мӗнле арлаҫҫӗ? Ман ҫавна питӗ тахҫанах вӗренес килетчӗ тет. Вара кунта ҫакӑн пек пӗлсен те килсе арласа кӑтартрӗ те, вӗренчӗ те, вара савӑнса кайнӑ ҫав таранччен вӑл. Эпир ваттисемпе ӳснӗ пӗчӗкренех вӗсем арланни яланах курнӑ. Ун чухне тыткаласа пӑхнӑ-ха ӗнтӗ, ну, ун пекех арласах кайман. Пирӗн хамӑрӑн йӑх тымарсем ҫакна тума пултарни япала пирӗн те ҫавна вӗренмеллех. Мӗншӗн тесессӗн халӗ пӗр пӗлмесен тата малалла пирӗн ачасем те пӗлес ҫук вӗт халӗ. Пирӗн вӗсене вӗрентсе пымалла. Ачасем пирки калас пулсан ӗнтӗ эпир хамӑр улттӑн пӗр тӑван. Ҫавӑн пекех ман хамӑн ачасем те йышлӑ, тӑваттӑн. Икӗ хӗр те икӗ ывӑл. Вӗсене те вӗрентесчӗ халӗ ҫакӑн пек арлама. Хуҫалӑхра катӑк пуртӑ та кирлӗ пулать теҫҫӗ те, ҫӗнӗ ӗмӗрте те юрӑхлах ӑсталӑхпа пӗлӗве мӗншӗн пӑрахӑҫа кӑларас? Ҫакна асра тытса Музей ертӳҫи арлама вӗренес текенсем валли малашне те вӑхӑт тупма шантарать. Уроксем тӳлевлӗ, анчах ку никамшӑн та чӑрмав мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.